Ingtipi po phurun, Riso Nimso akemangthar. Kadokave aphan lamjaije aphrang nanglitum aphan kachesong lapen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom dei ho. Di kethanji alam ke lapu helo ho, non jasemet akesung abang ke itum tovar chetangte, me chetangte, lang chetangte lake theklorlo he. Non itum ha Chokihola pen keng pen kevang dak nanglerok an ke tovar akeme theklongle pinlo. Oh, la Arlong Buiroi pen la longle duk saiselo mati. Dak nanglerok anlo, theklongle ponglo. Karbi Anglong arlo pu abang ke. Oh. Oh, halasi chelang aphrang nangpo ke. Si non abang ke keng chinglok saiselo non, dak Bokajan homosti, Bokajan homosti asor dak ke, dak ke ave ho, ta alanglitum LA lo. Mo ta thanlo. Bokajan homosti arlo ke bang 30,000 bak do, vote kejok arat atum. 30,000 angbong si ilitum a-Karbi atum ke bang 600 vet mati. 30,000 along si itum ke 1600 vet, 1600 vet. Te lake ledunde pinlo ke di. Nahok ta ledunde detlo lake. Lason si nelitum ha Kopili, nelitum ke Kopili asor lo mati. Kopili ta abang ke second Bihar pu ningje tanglo. Di. Second Bihar pu kaningje longpo athe abang lalo hadak ta aphai abang ke ilitum ke dak ke 11,000 bak si do. Anke ha Bihar pen kevang lok dak 16,000 bak do. 17 bak do. Lason si pu Howraghat mate Howraghat, oh, vangthupo pu Amreng, Deopani ta ho. Lason si penang an homosti along abang ke ilitum arideng along avedetlo. Kiplut loklo. Lasi non kachiri nangji abang ke lapuson thot akeso abang lapu ta nangdanglo pulote kosonpo. Along kaprek kaprek pu ingdang bomte kosonpo ante. Lasi pirthe along ke isi adet, isi alongri ke anujokpi ke jasemet ke lake rajchari ajakong mate political ajakong lo, isi abang ke beha bepar, business ajakong. Athema tangka maha an ke la business keklem atum along si atum si dopetlo mati. Isi abang ke dak ke political ajakong lo, thaksi abang ke. Non ke ilitum ke ason tin along ta phodunde pinlo. Longle phelang ta bang cherai bomlo ke di, bang nang-ong mulo. Anke katiki puta, non dak sa katiki puta, penang adin ke bagan kethe an ke itum kali ke di. Penang bagan kethe an ke. Halapu nelitum anatthu ta sonlo. No katiki aphrang ke itum ta proof pu katiki dun. Non ke la ningkan pho ningkan throk angbong ke adi chirung thailo itum monit atum ke. Tiki kelo nok ta. Hidi along ta chipi bomlo. Sonsi penang an katiki ason anta itum ke non ke-odunlo. Bangsi paphranglo so ahin ta. Anke lo kacharli ahin pusita non ke ili le paphranglo, bangsi paphrang munaklo. Anke lake business pu abang ke lake chethan jok phlotlo lake. Pini pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati, Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, Howraghat ahithi, Vothatlangso ahithi, Kheroni, Phelangpi ahithi, Hamren ahithi, la hithi kulat dukan, bojar hithi pu an abang ke itum le kedo lo. Itum arideng le kedo lo. Pini contract akethe kethe, kuti kuti klem anta itum amonit arideng le do lo. Ante lahaihui ajakong itum paphidun thai, asitin ahin ta paphidun thai, non kachiki klong ke isi batlo. Jakong ta kethenei lo, lapen kachiki kepaphi si nujokpi he, nujokso krep thailo. Nujokso krep thailo na nujokpi kachirip ke lake political ajakong lake council ahem cholangding chotlo. Anke laso a council ahem along ta anghoi, kadokave ke 26 do anghoi, council ahem arlo. La 26 angbong si non Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Kumar Dey tangho, Komane Chetri tangho, bang pho throk aphan itum dak anghoi pek-atlo. Anke ko non abang ko lamdon chetok thulo, lamdon kachetok thu abang ke kali. Long kep ahomosti, homosti kep along abang ke nangthurdun sita chok puta itum ke chetok thulo mati di. Oh, sorkar pen itum chekroi-etlo. Long kep along abang ke, homosti kep along abang ke, ha Bihar pen le vang, Orissa pen le vang, Jharkhand pen le vang, West Bengal pen le vang ta nangthurdun me pu itum chepek-etlo. Anke lake anujokpilo. Anujokpilo si nangpekordun vang vanglo te anke kejutlo ke di. Oh. Anke lake anujokpilo pu lale kekreplo te avelo. La-an chini nangpo, laso anujok le kekreplo te Karbi Anglong ke avelo anpar ke. Lake klardak alamlo. Lasi laso kachekhang dunji chekhang unde ke non itum ma-obi anvetlo. Laso alam ke pu chethan chot anvetlo sita lake arsikpik alamlo anta. Oh, sik vot alamlo. Non laso ove itum a-ove le la klem pachun thekthe pulo tangte mo ove aphan ke lake. Ahok chethan par alam kali, osomar amahang apathek ta pasung nang aphan cholo lake. Ahokpet alam lo. Kesung abang aphang lo arvak tekang lok nang pu kamatha ateng lo lake. Sungvekpo ke ante bang akengpak aber do nangpo lake. Oh. Bang si nangcharilo pulo tangte bang akengpak aber lo ke dei. Bang si nangpupo. Laphan longle phelang pinang ma pinang ne. Laphan voreng abasai pinang ma pinang ne. Laphan business paklem longnei ma nangne mata bang si nangpupo. Itum le kaningje kalilo bang si nangpupo. Anke pirthe along lason thot lo. Lake non itum ha bang akaprek adet along dodam kok. Koson ma kerengno lason thot lo methang adim ta kerengnopo. Anke itum ke kachepachong damji athai avelo. Konat ne Karbi Anglong kimdam thai dolang ma ilitum avelo ke dei. Oh. Non Biswanath Chariali asor, Arunachal asor, Dima Hasao asor anta me. Bang aning achethe abang ke mo hadak longle phelang ave tanglo, do thai avelo, cho thai avelo pulo tangte Karbi Anglong dolang pusi bang aning achethe. Anke halatum aning nangchethe Karbi Anglong abang non abang ke anu jokpi ta kekrep thupo. Ladak lo non abang ke. Oh. Dak abang ke chethan lo, Duar Bagori ahomosti arlo lo dak abang ke jasemet itum si onglang he. Itum aphai ta langlo, onglang. Seta dak abang pilo onglang pu seta ahomosti arlo chot lo. Alongle ke pu nangkap lo mati hadi. Oh. Laso alongle abang kai ateng si dolang ahoi ke pusonte penang dokokpo. Muthe hala ahoi abang pu nangkapjat amatsi itum si ke-onglang pu chipu mesen lo he. Seta alongle ke nangkon-etlo puta. Pu nangdoiret, nangdoiret lote itum aphai ong-o ta levelo ke ante lake. Oh. Lasi non pini dak nanglitum athengno kethan tekang abang lalo itum kadokave ta rongso rongbot kedo-an ta adon tin ta la eson abang ke. Bang akhei aphan langselet nang hijim nang pule kachethan ta kali seta amen abang than nangpo. Oh, business ta paklem long nanglo. Voreng avarsai sakuri ta paklem long nanglo. Dei. Ason tin dak Karbi Anglong arlo kopima kedo-an itum apharman lo. Lasi pulo keche kebe kona mana aso parok aso an ke lake dak ke aluhi lo lake. Aluhi ke vangpo, sa junpo, ok ancho tekangpo, amethang adim si damthu nangpo ke dei. Aluhi pulo tangte, dak ke doklungle mati. Lahelo aluhi lo lake. Lasi pulo vangnon dak, ha Bihar pen ma kevangji, ha Kerala pen ma vangji vangnon, langsun langponnon, dei. Oh, monit chetongponnon, chingkiponnon, pirthe langponnon, tomon chophangponnon. Seta dak longle phelang namlang, daksi piso some enlang puke, kopusi itum ta ke, kechak un pu mati. Chak thai de dolo, West Bengal ta kuti kuti monit jo, chak thai de nasi dolang adim ta. Avedetpo. Komatlo khangpo ke ante lahai atum aphan ke. Si non anghoi along ingnilun atum aphan ta ilitum si kachopathe mati ho. Dei, ha arnam le sining penang toi man nang ke, ha council ahem le ingni jamui pulet nangtoi li mati. Oh. Dak laso anghoi ke lake, itum si kachopathedun, itum si kachotoidun. Lasi itum chotoidun vek amonit aphan si itum thangta chuputhu ahedet pu abang ke lake, chokchelo lake. Mo arnisi neli le ingni non, ingni non. Alangli ingni jok le ingni sitame puhai nangpo lake, rat puhai nangpo. Oh. Nanglitum aphan ke, nangchopathe ke netum ke ante. Netum akamatha, netum akemang, netum akar-i pi apotsi kemke detlo ante. Lake itum puhai nangpo lake. Kaphere nang athai si avelo. Oh. Lasi lamthe ta pidingdelo. Non dak itum kadokave kachedon sar nangji abang ke, laso ake keche kebe parok atum amen kangthanji aphan abang ke, itum council kachari atum aphan abang aju hai nangpo, puhai nangpo. Komantulo kangthanpo ke, labang atum puhai nangpo. Imethang apharman lo. Oh. Kevirji pulo tangte inut kali banghini kali mati. Khei kevirpo ke amut lo lake. Lapen khei kevirpo ke menmen amonit avedetji pu abang.